saya akan coba menjelaskan lanjutan dari materi kita. Ini kita mundur sedikit, kita bicara tentang mencari kuartil untuk data bergolong. Nah, kita bacanya sama-sama ya, tidak jauh berbeda dengan mencari median. Kita udah jelaskan ya kemarin di ujian juga mencari median. Terhadap data yang telah dikelompokkan, maka kuartil dapat digunakan rumus kuartil pertama K1 sebagai berikut. Jadi kalian tinggal ikutin rumusnya ini, ya kan? Dengan komposisi K1-nya adalah kuartil pertama, B-nya itu ada batas bawah nyata. Coba dicek lagi kalau lupa bawah nyata itu apa, itu udah ada di materi kita sebelumnya. Lalu ada kumulatif frekuensi, terus ada interval, lalu ada jumlah frekuensi dalam distribusi, juga ada frekuensi dalam interval yang mengandung K1. Nah, kalau kita lihat sebaran datanya sebagai berikut, ya kan, kita tentukan nilai terendah dan tertinggi. Ini kita tandain ya. 23 terendah dan 79 tertinggi. Nah, range-nya itu adalah selisih dari data tertinggi dan data terendah, yaitu 56. Nah, jumlah kelas intervalnya itu kayaknya ini rumusnya ini 1 plus 3,3 log 30. Nah, ini pakai kalkulator aja ya. Ini udah kita bahas juga waktu itu. Dan hasilnya adalah 5,8 sekian dibuatkan menjadi 6. Nah, intervalnya adalah 56 dibagi 6, yaitu 9,33 dibuatkan menjadi 9. Ini tolong revisi ya, 9. Nah, selanjutnya disusun kelas interval, dicarikan frekuensi masing-masing kelas interval dan kumulatif frekuensi. Nah, sebagai berikut, kita udah bikin kelas intervalnya dengan selisihnya adalah 9 nih. 70 dengan 79, 60 dengan 69, 50 59, 40 49, 30 39 dan 20 29. Lalu frekuensinya kita urutkan. Lalu kita tentukan frekuensi yang tertinggi, yaitu di 7. Ini kan kita lihat dari sini ya. Jadi kalau 767 berarti masuk di sini 1, ya kan. Ini bisa pakai lidi juga ya dihitungnya. Kita udah belajar dan ujiannya juga udah. Nah, KF-nya ini kita hitung, berarti KF-nya dari sini ya kan, dari 20 29 itu 4, 11 itu 4 tambah 7, lalu 11 tambah 5, lalu 16 tambah 6, 22 tambah 33, 25 tambah 5 adalah 30. Nah, nanti ini udah tahu ya cara nyari KF-nya, udah sering kita latihan. Dan di jumlah N-nya adalah 30. Nah, K1 terletak pada urutan data kita mencari K1 adanya di urutan data keberapa, yaitu 1/4 dikali 30, yaitu 7,5. Ini berarti K1 berada pada kelas interval 30 dan 39 di sini nih. Ada di frekuensi ke-7, ya kan? Berarti urutan data ke-7, berarti dia ada di posisi di 30 39. Lalu BB-nya 29,5 dan FD-nya 7. Lalu KFB-nya adalah 4 dan intervalnya adalah 10. Lalu kita masukkan ke rumus ini, ya kan. Jangan ditanya lagi ya, misalnya BB 29,5 dari mana? Kita lihat dong di sini. Batas bawah nyata. Nah, batas bawah nyata. Nah, ini kan 30. Nah, batas antara 30 dan 29 itu adalah 29,5. Di antara 30 dan 29 itu namanya batas bawah nyata. Nah, FD-nya tadi udah jelas, 7. FD adalah, baca nih, frekuensi dalam interval yang mengandung K1. Nah, yaitu 7, ya kan. Dan KFB4 adalah kumulatif frekuensi di bawah kelas interval. Nih, di bawah kelas interval yang mengandung K1. Di bawah kelas interval yang mengandung K1 kan ini. Berarti frekuensi di bawahnya adalah berapa? 4. Nah, ini. Dan I-nya adalah interval. Intervalnya adalah 7. Interval itu selisih ya. 70 dan 60 itu selisihnya berapa? 10. Lalu dimasukkan ke rumus ini, jadi skor nilainya segini. Lalu dilanjutkan untuk mencari skor nilai K2 dalam dapat merumuskan pola K1 dengan rumus sebagai berikut ini. Dengan data pada tabel di atas dapat diketahui letak K2 berada pada data ke-15. K2, nah dengan rumus ini dimasukin ya, B1 gini-gini, didapat bahwa K2-nya adalah 15. Jadi cemplungin aja nih rumusnya. Ini berarti K2 berada pada kelas interval di 40 sampai 49. Nih. 40 49. Nih, berada kan dia ada di range berapa tadi? 15 ya. Nih, berada di range 15, berarti dia ada di 40 dan 49. Ya kan, dapat nih.
Nah, tinggal dimasukin nih BB-nya 40, 49. Batas bawahnya 40, 30, 40 sama 39. Itu tengah-tengahnya berapa? 39,5. Nah, FB-nya sama, cara nyarinya FD-nya sama, intervalnya juga sama. Ya kan, lalu dicemplungin aja langsung nih ke rumus ini. K2 sama dengan bla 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 bla. Lalu dapatlah hasilnya 47,5. Nah, pola yang sama ditetapkan untuk mencari K3. Nah, ini juga sama ya. Saya pelan-pelan ya, saya jelaskan rumusnya kayak gini. Lalu dicari K3 berada pada urutan 3/4 kali 30 yaitu 22,5. Maka K3 berada dalam interval 60 dan 69. Dia ada di posisi 22 nih. Ini 60 69 ya. 60 69 nih. Ada di posisi 22,5. Nah, kalau 22,5 berarti ada di sini kan? Ini kan 25, berarti dia ada di sini nih angkanya. Oke. Nah, tinggal dicemplungin nih sama. BB-nya berapa, dua-duanya, KBFB-nya berapa, FD-nya berapa, ini sama ya caranya. Jangan lupa, jangan tanya lagi ini dari mana, sama percis. Dibaca lagi ininya, kumulatif frekuensi di bawah, nah gini ya, dibaca pelan-pelan. Nanti keluarlah hasilnya ini. Dari berbagai hasil di atas dapat dikatakan bahwa skor nilai 34,5 adalah nilai yang menjadi angka pemisah. 25% dari mahasiswa dibandingkan dengan 75% di atasnya. Andai kata skor K3 dijadikan patokan lulus, misalnya K3 itu patokan lulusnya adalah 67,17. 25% di atas itu dinyatakan lulus dan 75 di bawahnya dinyatakan gagal. Ini saya warnanya saya ganti yang enak ya, taruh sesuai ini warna kuning. Oke, wet kuning. Oke. Nah, dinyatakan gagal dalam ujian. Namun dosen bersangkutan belum mempunyai patokan kalau yang bersangkutan menginginkan patokan 60% atau 7%. Untuk itu kita gunakan desil. Nah, desil itu apa? Mari kita baca lagi bersama-sama. Pengertian desil adalah kuartil membagi suatu distribusi atas 4 bagian. Sedangkan desil membagi suatu sebaran frekuensi atas perpuluhan sebagai bagian berikut. Nih, D1, D3, D5, D7, D9. Nanti kita ada tugas untuk latihan ya. Tapi kita latihannya nanti aja setelah Natal. Supaya konsentrasi. Nanti saya kasih soal yang sama percis. Cuman angkanya doang yang diganti. Jadi tinggal ngikutin langkah-langkahnya. Nanti ujiannya juga akan sama. Kayak gitu. Nah, skor yang menunjukkan letak D1 berarti memisihkan 10% distribusi frekuensi di bawah dari 90 di atasnya. Skor D2 memisahkan 20%, ya kan? Dan selanjutnya, ini dibaca aja, akan memisahkan 90% frekuensi dari bawahnya dari 10% di atasnya. Secara prinsip formula yang digunakan hampir bersama dengan kuartil. Hal yang berbeda klasifikasi menjadi perpuluhan, yaitu 1, 2, 3 dalam kuartil diubah menjadi I-nya itu adalah 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5. Sorry ini baikin ya. Kalau saya warna pink itu berarti ada salah cetak nih. Oke, saya tandain ini harusnya 5, 6, 7, 8, 9. Formula umum yang digunakan sebagai berikut nih. Ini adalah rumusnya ya. DI adalah data ke, jadi kalau D1 data ke 1, rumusnya jadi I-nya itu adalah 1. Kalau D2 berarti data ke 2 buka kurung N plus 1 dibagi 10. Jadi I-nya ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya kan. Nah, keterangannya seperti ini ya kan. Nah, rumus untuk distribusi yang dikelompokkan adalah sebagai berikut. Nih keterangannya ya. DI adalah desil ke, B kecil adalah batas bawah nyata, KFB adalah kumulatif frekuensi, I adalah interval seperti biasa, N adalah jumlah frekuensi, dan FD adalah frekuensi dalam interval yang mengandung K1. Nah, cara menghitung data tunggal nih, rumusnya ini ya, data tunggal ya. Nih, data tunggal, data yang tidak dikelompokkan adalah data tunggal. Oke. Nah, mencari data ini rumusnya adalah ini. Keterangannya I-nya adalah 1, 2, 3, 4, 5 sampai 9. Tinggal dimasukin nih. Sebaran datanya adalah sebagai berikut. Nah, data tersebut diurutkan. Kita urutkan sesuai dengan dari yang terkecil ke yang terbesar. Nih saya tandain dari yang terkecil sampai yang terbesar. Lalu dicari data ke-6, DI. Rumusnya kan ini kan.
D ke I adalah data ke I. Nah, data ke 6. Oke, data ke 6 nih. Data ke 6 nih rumusnya, maka D6 data ke 6,6. Ini berarti data 6 ke 6 adalah skor nilai di antara 24 dan 124 dan 126. Kita cek ya. 1 2 3 4 5 6. Nih, 122. Nih, data ke-6 kan 122 ya. Data ke-6 berarti di antara ini dan ini. Di antara data ke-6 dan data ke-7. Ini saya kasih warnanya pink deh. Jangan pink, sorry. Kasih blue deh, blue. Saya kasih warna, kalau blue, kalau pink kan yang salah ya. Saya kasih datanya blue. Oke. Dah. Ini berarti data ke-6 adalah skor nilai di antara 124 dan 125. Jangan tanya dari mana lagi ya. Ini data 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ke adalah 124 dan kita sini data ke 6,6 berarti di antara sini nih, di antara 124 sampai 126. Nah, skor data, nah kita masukin nih, cemplungin nih rumusnya, ya kan? Hasilnya adalah lalu hasilnya adalah 25,5. Ini tinggal dicemplungin ke rumusnya. Selanjutnya dicari di mana letak D9 dan berapa nilai pemisahnya. Nih D9, misalnya kita cari D9 sama ya, data ke 9 nih, cemplungin nih rumusnya, dapat gini. Berarti nilai skor letak data 9,9 adalah di 140 nih, ada di sini. Kita lihat ya data ke 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Nih, 140 ya kan? Lalu kita lihat, hitung 140 tambah 100, di antara 140 dan 150 dong. Karena 9,9 nih letak skornya. Di data N9 dan N10 ini hasilnya dapat 141. Oke, gampang ya. Lanjut, untuk data bergolong. Dalam aplikasi rumus desil, data yang dikelompokkan digunakan data Dalam aplikasi rumus desil, data yang dikelompokkan digunakan data yang dipakai untuk mencari kuartil sebagai berikut. Nih, sebaran datanya seperti ini. Nanti tugasnya sama persis, saya akan bikin sebaran data yang kayak gini, cuman angkanya doang yang beda. Dikerjakan per kelompok seperti biasa, gampang. Nah, nilai terendah, kita tentukan nilai terendah. Nilai terendah dari data ini adalah 20. Kita warnain warna kuning. 23. Paling besar itu nilai tertinggi itu 79 ya, ini ya. Oke. Nah, range-nya adalah selisih ya. Nah, jumlah kelas interval, jangan tanya gimana caranya, ini udah fasih ya, udah tahu. Nah, ini dibulatkan menjadi, nah ini nih yang acok nih ya. Saya mohon maaf loh, ini suka yang ngetik suka agak-agak, udah saya suruh benerin tapi belum dikerjain. Nah, dibulatkan menjadi 9 ya ini. Nah, terus udah intervalnya 9, jadi 70 sama 79, 60, 69, selisihnya 9, lalu dibikin kayak gini nih ya. Lalu D2, nah ini data bergolong, rumusnya ini loh, data bergolong ini ya. Tadi kan ini data yang tunggal, ini buat data bergolong. Rumus umum distribusi yang dikelompokkan nih bergolong, aku tandain warnanya warna kuning deh, kuning. Oke. Nah, sesudah kita dapat desil data bergolongnya, KF jangan nanya ya dari mana, coba lihat lagi catatan sebelumnya. Lalu D2 nya kita udah lihat, cemplungin aja langsung rumusnya dari sini, cemplungin ke sini ya kan, dapat hasilnya 32. Ini tinggal diurut aja ya, tinggal di copy rumusnya dimasukin, lalu dapat hasilnya 32,36. Nanti saya pertanyaan, saya bisa aja nanya gini, dari data ini saya mau D5 atau D5 udah ya, misalnya D8 atau D1 gitu lah ya kan, nanti kalian tinggal rubah. Ini pertanyaannya kan kayak gitu tentang persentil. Oke, kalau kita baca bersama bahwa persentil adalah ukuran letak
Yang ketiga disebut dengan persentil. Ini prinsipnya sama dengan desil dan kuartil seperti yang sudah dibahas sebelumnya. Kalau dengan kuartil, maka peneliti mendapatkan nilai atau skor yang memisahkan distribusi dalam perempatan ada K1, K2, dan K33. Nah, sedangkan dengan desil, seseorang peneliti dapat mengetahui skor nilai sebagai angka pemisah jumlah frekuensi dalam perpuluhan, yaitu D1, D2, D3, D4, sampai D9. Tetapi tidak mendapatkan angka pemisah 45% frekuensi di bawah dan 55% frekuensi di atasnya. Nah, hal itu dijawab oleh ukuran persentil. Jadi, persentil ini tidak mendapat angka pemisah 45% frekuensi di bawah dan 55%. Jadi untuk tahu maka dijawabnya dengan ukuran persentil. Nah, next kita sebut pengertian persentil ya. Ukuran tak persentil menjawab kekurangan dari desil dan kuartil. Jadi yang tidak didapat dengan cara desil dan kuartil bisa didapat dengan cara persentil. Ntar ini kita tandain. Oke. Persentil adalah angka pemisah yang membagi distribusi menjadi 100 bagian yang sama. Sesudah data disusun, nanti kalau kita datanya udah disusun, maka urutan nilai terkecil dan nilai terbesar. Oleh karena itu dapat dicari P1, ini persentil pertama, sampai dengan persentil ke 99. Ya kan? Kan kita distribusi menjadi 100 nih rencananya. Nah, persentil kelima berarti angka itu pemisah distribusi 5%. Nih, persentil kelima kita tandain. Berarti angka itu memisahkan distribusi 5%. Oke. Di bawahnya dan 95% di atasnya. Persentil 10 berarti skor tersebut memisahkan atau membagi 10%. Jadi kalau 15 berarti persentil 20 berarti 20%. Nah, ini persentil 10 distribusinya berarti pembaginya 10%. Nah, distribusi frekuensi di atasnya dari 90%. Frekuensi di atasnya adalah P10 yang kita sebut dengan D1. Nanti kita kalau udah masuk angka lebih paham. Kalau bacaan gini kadang masih bingung. Lalu selanjutnya perhatikan beberapa kesamaan persentil, desil, kuartil dalam suatu bagangan berikut nih. Kita lihat di sini. Nah, jika ini adalah data nih ya. Ini ceritanya adalah data. Maka kalau kita sebut kuartil kan kita udah tahu nih ya. K1 pembagiannya gimana, K2, K3 nih ya. Kita udah tahu dari sebelumnya, materi sebelumnya. Maka desil itu kan adanya di sini nih. Ya kan? Di bawah nih. D2, D3, D5, D7 dan sebagainya di atas. Nah, persentil itu lebih detail lagi. Kayak gini, lebih rapat lagi. Oke. Nah, cara menghitung persentil. Untuk persentil data tunggal, ingat ya, kita jangan sampai lupa bahwa ada data tunggal, ada data berkelompok. Nah, ini untuk persentil data tunggal, cara-caranya adalah gini. Rumus untuk mencari persentil data tunggal berada ke I. Tunggal ke I berada di, nah, letak P ini persentil ya. Data ke K. Nah, K-nya itu bisa 1 sampai 99 kan, karena ada 100 kan. N itu jumlah, jangan lupa ditambah 1 dibagi 100. Ini kan jumlahnya ada 100 data. Nah, misalnya diketahui sebaran data berikut nih. Kita langsung contoh ya. Data sebagai berikut: 75, 82, 66, 57 dan sebagainya. Yang dicari adalah P50, ya kan, persentil 50. Langkah pertamanya adalah menyusun data tersebut mendalam urutan sehingga tersusun dari yang rendah ke yang tinggi. Ingat, dari yang rendah ke yang tinggi. Nah, ini jangan lupa nih. Kadang-kadang kalau lagi ujian itu suka nggak diurutin dulu datanya. Jadi hati-hati di sini, harus diurutin dulu. Nah, langkah kedua menentukan letak persentil 50 dengan rumus sebagai berikut. Letak P50, nah ini K-nya adalah 50 ya kan. Ini kan 100% ya, 100. K-nya ini 50 nih, 50. Dalam kurung N, jumlahnya jumlah data ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 nih.
12 ditambah 1 dibagi 100 sesuai dengan rumus ini. Ya kan? Hasilnya adalah 650 dibagi 100 yaitu 6,5. Letak P50 persentil 50 pada data ke 6,5 nih ya. Persentil 50 sama dengan nih data ke nih 6,5 ya. 1 2 3 4 5 6 nih datanya. Oke. Ini saya kasih tanda pink nih biar kamu nggak bingung. Oke. Sorry, kasih pink. Oke. Nih data ke 6 nih 6,5 berarti kan 1 2 3 4 5 6 data ke 6 ya kan. Ini ditambah 0,5 dikali 70 nih. 70 dari mana? Kita tandain pakai warna yang lain ya. Nih kan dia adanya di antara kan 6,5 tuh di antara data ke 6 dan data ke 7. Oke. Ntar warnanya salah. Oke. Nih ini saya warnain ya, jadi 66 dapat dari mana, jangan bingung. Oke, nah 0,5 dikali 70 data ke 7 dikurang data ke 6 karena posisinya di 6,5 yaitu berarti hasilnya adalah 7 dikurang 66 itu 4 dikali 0,5 jadi 66 ditambah 3 dikali 0,5 hasilnya 2. Sorry, ini 2 nih. Ini saya note ya. Nih. Ini kan 70 dikurang 66 itu kan 4 dikali 0,5 hasilnya 2. Sorry, ini salah. Jadi aku kasih ini ya. Strike out ya. Harusnya 2 ya. Harusnya 2. Ini aku nggak bisa tulis di sini. Coba saya bisa tulis nggak ya? Nggak bisa. Nanti ini 2 ya. Jadi hasilnya adalah 6,2. 62, sorry. Nah, maka ini berarti sebanyak 50% data distribusikan persentil 50. Ini berarti sebanyak 50% data distribusi frekuensi nilainya di atas 62, ya kan? Dan juga sebanyak 50% dari data frekuensi nilainya juga di bawah nilai 62, ya kan? Kan itu kan tengah-tengah ya. Tengah-tengah 50%. Berapa nilai pemisahnya? Nah, kita ganti jadi kita ngomong persentil 75 ya. Jadi 75%. Jadi kalau P10 artinya 10%. Persentil 75 artinya 75%. Nah, letak persentil 75 data ke sama ini ya. Data ke 75 dikali jumlah data ditambah 1 dibagi 100 hasilnya adalah 9,75. Jadi letak P75 berada pada data ke 9 dan 10 ya, karena ini kan 9,7 nih ya. 9,75 berarti data ke 9 dan data ke 10. Nah, kita lihat nih. 82 nilai P75 82 dapat dari mana? Kita lihat tuh 2 3 4 5 6 7 8 9 data 9 82 ditambah 75 dari mana? 75% ya kan, tadi kan 0,5. Kenapa 0,5? Dari 50% ya kan, karena ini 75% jadi 0,75 dikali 86 ya kan, data ke 9 dikurang data ke 10. Data ke 2 3 4 5 6 7 8 9 86. Oh, ini selisih antara
86 dikurang 82, ya kan, selisih tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah ini kan datanya nih. Ini saya warnain dulu deh. Oke. Nah ini, ya kan, selisih ya, kita bicaranya selisih. Jadi kalau selisih ya kamu cari aja paling gede mana, 86 dikurang 82. Kalau ternyata angka, kan ini kok ada diurut nih ya dari gede terkecil. Jadi data 10 dikurang data ke 9, ya kan. Nah hasilnya adalah 82, tar saya cek dulu. 86 dikurang 82 dikali 0,75, yes benar 3. Oke. Jadi 82 ditambah 3 sama dengan 85. Jadi ini berarti sebanyak 75% data distribusi frekuensi nilainya di bawah 85 dan hanya 25% di atas 85. Kenapa? Kenapa Bu 25%? Kan 100% total. Ya kan? Kenapa total 100%. Kalau 75% data distribusi di bawah 85 berarti kan sisanya 25% yang di atas 85. Oke, gampang ya. Lanjut untuk data berkelompok. Rumusnya adalah PN persentil ke N sama dengan batas bawah nyata. Ya, ini kita udah sering ini ya. Nanti kita latihan. Jadi biar kalian tuh gampang. Nanti saya kasih angka, nanti kalian tinggal ngikutin. Ditambah KN, ya kan, dibagi 100 tambah KVB nih. Kumulatif frekuensi di bawah kelas interval mengandung PK dibagi FD, oke, dikali I, interval. Oke, nanti kita masuk angka biar gampang. Nah, FD adalah frekuensi dalam interval yang mengandung K1. Nah, contoh dari data ujian 80 orang mahasiswa yang telah diolah dalam kelas interval. Ini kan persentil kelompok ya. Ya kan? Nah, ini nggak usah tanya ya gimana cara bikin data gini, kan udah tahu ya. Nah, nilai ujian dari 91 sampai 100 total ada 12 orang. Lalu 81 sampai 90 20 orang. Ya kan, ini tinggal dikurang aja. Ntar aku catat. (80) dikurang 12 hasilnya adalah 68. Ini kan udah tahu ya, ini udah pernah kita buka aja yang materi sebelumnya. Oke. Nah, berapa nilai presentil 50 dan presentil 75? Nah, biasanya ditanya tuh kalau ujian atau apapun biasanya ditanya 50 sama 75 biasanya. Nah, kita masukin nih BB ya. BB kita cek dulu. Oke. BB batas bawah nyata. Batas bawah nyatanya adalah 60,5. Sorry. Oke, batas nyatanya adalah 60,5 ini kan. Lalu, nah caranya gimana? Lihat dari materi kita yang sebelumnya ya, mencari batas nyata. KVB adalah kumulatif frekuensi di bawah kelas interval yang mengandung PK. Ya. Interval yang mengandung 23 yang mengandung PK berarti di sini yang mengandung, karena kan kita ngomong 50 ya, 50% ya. 50% berarti ada di sini. Kalau kita hitung jumlahnya kan 80 nih. Jumlah angkanya 80. Kalau kita hitung semua ya, coba saya hitung 1 tambah 2 tambah 5 tambah 15 tambah 25 tambah 20 tambah 12. Oke, jumlahnya benar. 1 tambah 2 tambah 5 tambah 15. Oke, 23. Oke. Ini. Jadi KVB-nya adalah 23, ya kan? Nah, FD-nya adalah 25 nih. Ya kan, batas bawahnya kan. Dia punya batas bawah FD
FD nya bawahnya oke. Jadi bawahnya tadi kan 23 ini ya kan, ini adalah FD nya yaitu FD nya 25. Oke, ini intervalnya berapa? Intervalnya 10. Dapat dari mana? Nah, interval nih ya, dari bawah ke atas itu selisihnya berapa? 10 itu namanya intervalnya, jangan lupa. Nah, P50 adalah 60,5 ditambah 40 dikali 80 dibagi 100 dikurang 23. Nah, lihat rumus yang ini nih. Ya kan? Lihat rumus yang ini. Dibagi 25 dikali 10. Nah, hasilnya adalah 64,1. Oke. Lalu berikutnya kita mencari P75. Oh, ini juga ya sama ya. P50 sama dengan 64,1, artinya sebanyak 50% data distribusi frekuensi mendapat nilai di bawah 64,1 dan sebanyak 50% berada mendapat nilai di 64. Nah, ini adalah kesimpulannya. Ini tuh kalau setiap ini harus ditulis ya, kesimpulannya tuh ngitung P ini tuh apa, jangan ngitung gini doang terus udah, ini harus ditulis kayak gini nih. Artinya apa? Jadi kamu tahu kenapa persentil itu dihitung tuh untuk nyari apa sih? Untuk nyari bahwa sebanyak 50% dari data distribusi frekuensi mendapatkan nilai di bawah 64,1 dan sebanyak 50% dari data distribusi mendapat nilai di 64,1. Oke. Lalu P75 juga sama, ya kan? Nih, 75 ya kan, KN-nya 75 dikali 80 dibagi 100 dikurang 48 dibagi 20 dikali 10. Nah, ini jumlah sini sama juga ya, harus diutarakan gitu. Tujuannya apa dalam memberi dalam menghitung persentil ini gunanya apa? Nanti dikasih kesimpulannya adalah gini, sama seperti yang di P50. Oke, ini persentil. Tadi ada yang salah ya, sorry. Ini salah ketik, ini harusnya 50, jadi saya coret pakai ini. Strike out. Ini. Nggak bisa di ini. Gini, ini P50 itu sama dengan 60,5 kan, BB-nya udah tahu ya. Nah, ini 50 nih harusnya nih. Jadi angkanya bukan 64,1, ini salah. Saya mohon maaf ya. Ini handoutnya PDF soalnya, jadi saya nggak bisa edit di sini. Oke, jadi ini isinya tuh 50 dikali 80 dibagi 100 dikurang 23, karena P-nya P50. Nah, ini P75, maka K-nya ini nih, kan KN, rumusnya adalah KN, kita lihat nih. KN rumusnya. K-nya itu adalah 75, 80 itu adalah jumlah frekuensinya dibagi 100 dikurang 48. Nah, ini direvisi ya. Tolong dilihat, didengar videonya. Thank you.